Ƀuh siam ti lăn yơh. Snăn ară anei mơ̆ng anei blei lăn ngă đang jam. Ƀuh lăn siam ti. Anei čăt phă anei êa mang mơ̆ng anei. Quay để tạm thời. Anei jing tuh lăn nao. Snăn leh mâo lăn ala anei hui. Anei khu biệt thự anei, Thái anei, sĭt anei. Snăn ară anei lŏ kkuh kơ jih jang, snăn ară anei mơ̆ng hing lač Ama Samba čhĭ lăn, anăn hmei hriê êmuh lăn ñu. Ơ, đang jam ñu snăn hŏ. Trŏng mrêč. Trŏng dih ñu. Ƀuh. Jam mrâo pla sĭn sĭn. Lĕ ktrâo sĭn nô. Anei rô ŭn rô mnŭ ñu anei, anei krăng dih ayŏng. Yơh, kriăp ƀuh lŏ mâo mnŭ hă? Ƀuh hŏ. Kơ pô sâo đao. Sâo tlan tlan sâo, leh sâo mua mua sâo. Ô, kơ anei yan hlơr jăk dih kơ, dôk ngê măt kơ anei. Ô, dôk kăt mă diện tích kơ anei, ô. Anei dua čô gra hiam nao kuê lăn pla jam. Anei kơ anei dliê mơai anei nă. Lăn mua krua lu yơh anei. Anei đang jam ñu msĭn. Anei dua čô gra hiam dôk kuê lăn ngă đang jam. Anăn. Anăn pan hă. Anăn phŭn ana đung ôh. Jing lăn brŭ snăn. Kuêh kuêh kơ dlông anăn jăk lah, dŏ lăn dŏ hlăk kyâo brŭ anăn. Snei mă bruă ti ênuk anei. Mô̆ anăn, phung mô̆ anăn mă bruă, phung ung anăn dôk quay video ngă YouTube yơh. Anei mâo leh đeh dam kơnh pŭ ƀơi klŭng lăn. Làm ít ít, làm nhiều nhiều mà, làm một bao, hai bao được. Hă? Ŭt hĕ, čiăng lah. Djŏ leh. Ƀu pap mñai mniê gơ̆ lah, klam klŭng, phung êkei dôk mang diñu. Ih dlăng yơh.เสร็จแล้วบ่จ๊ะ เสร็จแล้ว Ƀu, kâo tŭ kăt tơklam anei. Trŏ mai tơklam anei, ba mlŭn. Đang djam ai trương lui wĕ leh lah. Siam ai. Lui anăn yơh, hơtai rơpĕ gơ̆. Mlŭn ai trương. Ui, deh Samsung. Deh police. Wăt kâo đa. Ya, anei lah, snei lah, khăt anei, anei, lăng anei, anei, nah, ho. Ƀơi, ơi, klah. Anei kơ pô siam. Anei thŭng ngă, ho. Ba, jeli ngă ñŭp añ dih. Êlăng, êlăng thŭng ngă, ho. Ba, kơ lui thŭng lah. Thŭng hmei tê ră. Ră tê thŭng. Đò ngày mai hả? Này, khung cảnh buổi chiều rất là yên tĩnh. Mát mẻ. Hả? Lĕ anei siam mâo ntơr pĕ lĕ anăn, lĕ ktrâo. Pĕ mâo cân bằng. Khu biệt thự čar Thái siam dih. Anei tơngah đang djam anei amâo mâo anôk lăn anôk tlao. Kơ mâo lăn djah kơ. Anei, dôk mơh anei čar Thái anei phung mô̆ yơh, mă bruă phung ung dôk dlăng yơh. Anei, đa dah pla hblang, đa dah pla plăng, klei giêt. Anei yơh, klei hdĭp knap tap lah.